Ẓer acu i k-d-nniɣ nekkini, l'internet i k-yeklan, yaru iɣlay, tura txedmeḍ un produit pour, ẓer acu i k-d-nniɣ, iɣlay mliḥ, mbeɛd ur d-tesɛiḍ ara, il vaut mieux, voilà. Mara, mara nxeddem single akka, hat. Voilà. Txeddmeḍ aṭas timeɣriwin, Mass Lḥusin? La, nxeddem, nxeddem ɛla kulli ḥal, nxeddem tazmert-nneɣ, bien sûr. En plus, Remḍan-agi, nexdem festival de musique di stade di Buɣni. Bien sûr, dɣa sellmeɣ ɣef Racid Bureḥla, l'organisateur, Farid Ṭubbal, bla ma ttuɣ lmir-nneɣ, bien sûr, ad sellmeɣ fell-as, iɛawen-aneɣ mliḥ. Voilà. U bla ma ttuɣ akk wigad akka d-ittḥessisen akka i k-d-qqareɣ akka, d-ittwalin lawan-agi. Ha-t-aya. Mumkin style akka n Ḥusin, yella ca lḥaǧa yellan mumkin iferq f ifennanen nniḍen? Kina, bon, xedmeɣ lklasik-agi. Mi xedmeɣ ayen nniḍen, xedmeɣ teqlan-agi normal. C'est-à-dire, yeɛni kul album, kul taɣnayt txeddmeḍ deg-s akka, akka, mačči, voilà, tvarya, voilà, tvarya, oui. Bac akka, bac ad tucḍ l'occasion, yudan kul ad zemren ad slen, kul anga tiliḍ, voilà. Tanemmirt-nnek. Mucarkat-nnek, mumkin akka, d lfestival, illa ca? Qqareɣ, nxeddem akka. Bon, le Croissant Rouge, bien sûr, xedmeɣ-asen kul Remḍan kisen ixeddmen le Croissant Rouge n Buɣni, dɣa sellmeɣ ɣef Dda Lmulud, le président Lmulud Twati, bien sûr. Akka ttɛedda akka les télévisions, melmi kan ɛedda Dzayer. Tanemmirt. Bla ma tanemmirt-nnek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ tura cwiṭ, Bien sûr. Akka, acu ɣ-d-tɣenniḍ? Ad k-d-awiɣ la chanson-inu si tneggura-agi. Haya. Xayr. Lxaṭer-nwen, lxaṭer n wigad akk d-ittwalin lawan-agi. Tanemmirt-nnek. Maɛlic. Yan kif-am tura dayen, ad kem-iseɣ terra tmara. Ay iẓri-w d-teǧǧiḍ isaffen, icewwel-iyi icuba ccetwa. Yan kif-am tura dayen, kem-iseɣ terra tmara. Ay iẓri-w d-teǧǧiḍ d isaffen, icewwel-iyi icuba ccetwa. Mennaɣ ayen yuɣen kem-yaɣen, ma teḍra amek i d-yeḍra. Mennaɣ ayen yuɣen kem-yaɣen, ma teḍra amek i d-yeḍra. Yella wass i d-mmektiɣ, d-mmektiɣ ayen iɛeddan. Ya tekkreḍ fell-i ad tnadiḍ, i d-tafeḍ beddleɣ amkan. Yella wass i d-mmektiɣ, d-mmektiɣ ayen iɛeddan. Ya tekkreḍ fell-i ad tnadiḍ, i d-tafeḍ beddleɣ amkan. Deg wul kem-irkeb lḥir, ndama d-lmektan. Deg wul kem-irkeb lḥir, ndama d-lmektan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ḥusin Yeḥyaten, tanemmirt tameqqrant ɣef tɣenayt-a yellan hewwiyan ɣer gar-nnes. Nufa iman nɣid n tɣenayt. Tanemmirt tameqqrant, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ixsef wawal, ixsef f lmusiqa. Ẓriɣ, ur ẓriɣ ca ma yella awalen, imeslayen-nnek. Inu, ameslay inu, la musique inu, la musique inu. Yeɛni keččini i ixeddmen kulci? Xeddmeɣ kulci, ayen umi zemreɣ xeddmeɣ. Bṣeḥ, nniɣ-ak-d, à chaque fois qqareɣ-d akka, en cas d-yefk yiwen la chanson teɛǧeb-iyi, pourquoi pas, ad tt-xedmeɣ normal. Enfin, bien sûr. Yella umedyaz-aya yellan qbel-nnek, inna ɣer les poèmes, illan yiwen ma yebɣa ad as-fkeɣ, s-fkeɣ akka, s-fkeɣ. Ilaq afennan ad iḥewwes f umedyaz, amedyaz ad iḥewwes f umedyaz. Bien sûr, mačči akka ad ilin ad mɛawanen, mačči ad ssergen lḥaǧa yelhan i yudan yettemḥessisen. Kul yiwen ad d-yefk lḥaǧa, bien sûr. Ad txedmeḍ un beau travail, bien sûr. Hatay. Voilà. Tanemmirt. Ma txedmeḍ les clips mumkin ɣnayet si teɣnayin-nnek? Xedmeɣ taki, bon, taki xedmeɣ-as un clip, bien sûr. Mais avec un bon réalisateur. Isem-is Ǧamal Baca. Xedmeɣ-as un clip, ayen yelhan yelha, Abderrahman. Baɛd sɛiɣ wayeḍ-nni daɣen, yessendiɣ lḥila yeẓri, xedmeɣ akked Ǧamila Muḥemmed Aɛrab. Voilà, c'est une actrice, tin Selma Fles, bien sûr, je profite meqqar. Voilà, clip-agi yeqqar akka, xedmeɣ-t en 2012, lḥemdullah, yenǧeḥ très bien. Ssnen-tt akk la chanson, ssnen-tt akk bien, ssendiɣ lḥila yeẓri. Voilà. Mais ilaq yudan ilan iḥemmlen, qayen trajan di l'album nniḍen, mas, maɛlic, nniɣ-ak-d, nniɣ-ak-d, mačči yiwen ad yeḥbes fell-asen, xlaṣ. Aw, xedmeɣ akka les singles, ak-d-qqareɣ, ur ẓriɣ ara vraiment, ulac maḍi. Mara, mara xedmeɣ single, akka. D ayen umi nezmer. Bɣan nehni produit akka yellan iban, iban. Ma, ncallah, ncallah. Aya, ncallah nexdem yiwen. Di lxaṭer-ik, di lxaṭer n wigi kan d-yettwalin. Aya, ncallah. Ncallah, xaṭer yudan, kul yiwen ma d afennan aglan iḥemmel-it, yetraja, toujours yetraja jdid. Bien sûr, c'est normal. Qqaren-iyi-d akka, ɛla kulli ḥal, qqaren-iyi-d akka. Ata nxeddem, ak-d-qqareɣ, xeddmeɣ toujours, ak-d-qqareɣ. Ur ttɣimiɣ ara vraiment, ttɛeṭṭileɣ akka, mara, mara xedmeɣ clip, mara, mara xedmeɣ, fahmeɣ. Mara nxeddem single, akka ak-d-qqareɣ. Voilà. Yeɛni, ass-agi, amek ara neqqar, afennan, dima, lfenna yeggur-as seg idammen, ila ur yezmir ara ad yeḥbes deg yekcem. Yezmer, ilaq ad yili toujours, u dima yebɣa ad yaweḍ ɣer ma xir. Ih, bien sûr, ilaq ad yexdem, voilà, ilaq ad yexdem. Mais tura, lḥemdullah, nxeddem ayen nniḍen, akka am tmeɣriwin, ak-qqareɣ, lḥemdullah, les festivals-agi, c'est bon, ttganen, c'est la maison de la culture, Tizi Ouzou, bien sûr. Voilà. Donc, toujours, aql-aɣ ila ciṭ. Tanemmirt. Voilà, nessaram dima, nessaram ad yili akter. Di lehna. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, rni slan ɣer cwiṭ n, rni xeyran, xtaran ɣer yiwet. Tagi ak-d-qqareɣ akka, tagi mu xedmeɣ lklip, bon, ssedda lḥila yeẓri, tagi ak-qqareɣ ssnen-tt akk bien, lḥemdullah, ya Rebbi. Xedmeɣ-as, ak-qqareɣ très bon clip. Ak-tt-id hunak. Voilà. Sbeddiɣ lḥila yeẓri-w, jemɛeɣ-d ayen i d-uriɣ fell-am. Xas kemm tɣabeḍ ɣef allen-iw, deg-s i ttwaliɣ ṣṣifa-m. Sbeddiɣ lḥila yeẓri-w, jemɛeɣ-d ayen i d-uriɣ fell-am. Xas kemm tɣabeḍ ɣef allen-iw, deg-s i ttwaliɣ ṣṣifa-m. Ḥezneɣ, ssen mi kem-fkan, yeḥzen ula d igenni. Yeẓra-d udem-iw yennuɣban, deg imeṭṭawen iɛawen-iyi. Ḥezneɣ, ssen mi kem-fkan, yeḥzen ula d igenni. Yeẓra-d udem-iw yennuɣban, deg imeṭṭawen iɛawen-iyi. Ruḥ mennaɣ lehna i kemm, nekk di lhemm-iw anef-iyi. Sbeddiɣ lḥila yeẓri-w, jemɛeɣ-d ayen i d-uriɣ fell-am. Xas kemm tɣabeḍ ɣef allen-iw, deg-s i ttwaliɣ ṣṣifa-m. Tanemmirt-nnek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Ḥusin Yeḥyaten, tanemmirt tameqqrant. Mumkin di lfursa-ya, Mass Ḥusin, n terbaɛt taɣelnawt, neẓra mata texdem le parcours-nnes yeḥlan labas. Xemmem acu mumkin ad s-texdem d yiwet n la chanson. Ncallah, wallah, nnan-iyi-d akka, d ayen, vraiment. Ya tura ma terbeḥ, ncallah. Ncallah ad nawi lkas. Xas akka d tamecṭuḥt kan akka, maɛlic. Wallah, ay d-qqaren akk akka, ɛla kulli ḥal. Ih, ɣa akka, kul yiwen izemren ad iɛawen s wawal, s wawal, kul yiwen s wayen yezmer ad iɛawen, swaswa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah tili texdem. Smeḥ-iyi kan, Ɛebderreḥman Nani. Smeḥ-iyi d'abord, ggad ad ttuɣ ad sellmeɣ ɣef docteur Rachid Belxir, akked Xaled Tamimunt, bien sûr, bla ma ttuɣ-ten, akked directeur l'hôpital Draɛ Mizan, Omar Idja. Ṣaḥit. Tanemmirt. Yeɛni, voilà. Tanemmirt-nnek, ẓriɣ ca ma les duos i yellan, yella ca ifennanen i yellan akka tḥemmel ad txeddem did-sen, niɣ twalid mumkin style-nnek yezmer ad yili am nehni deg yiwen n ubrid. Les duos féminins. Mumkin irgazen niɣ normal, teswa dik xedmeɣ kan weḥd-i. Mais ufan ak qqareɣ akka, ma tili une chanson, yeɛni, ad d-ihḍren akka f les duos, yelha, pourquoi pas. Ih, voilà. Bac afennan akka ad iwali. Ih, c'est normal. Mumkin yettili mani ad ilin sin xir n yiwen. Yettili akka. Anɛam. Akka, amek i tessusem dayen? Tanemmirt, tanemmirt-nnek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. F ayen yettxuṣṣan tani, nenna f lmihrajanat, neẓra labas aṭas n lmihrajanat i yellan ttilin, akked berra n tmurt, llan ifennanen-nneɣ si truḥan berra. Ma hu s-ak-d mumkin akka l'occasion truḥeḍ ɣer yijj si tmurt? Wallah, ben, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mla ki d-ifk Rebbi f cchada, ben, ad sellmeɣ f docteur Larbi, semḥ-iyi kan, Yusef Larbi, atan di Marikan, vraiment, i d-iqqar, i d-isgerriz kra n lecɣal, i yeqqar d kan Marikan ad txedmeḍ une tournée. Ɣas, c'est un plaisir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad sellmeɣ fell-as daɣen, ncallah. Mliḥ, mliḥ. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, imi d-tfekkreḍ akka f annect-agi. Tanemmirt. Balak ma yebɣa Rebbi, ncallah, ma s-tufa, xedmeɣ une tournée, bien sûr. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant deg wawal-ik n taggara, s lemɣawla kan, Ḥusin. Bon, sellmeɣ akk f ixeddamen, la chaîne 4, sellmeɣ akk f igad d-ittwalin akka meẓẓi meqqar, Leqbayel, neɣ ama d win d-illan di tmurt, ama d win d berra n tmurt, bla ma ttuɣ akk la famille, leḥbab, tanemmirt. Voilà, ṣaḥit. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥa. Ma yella d cni amdukal-agi, iniɣ, newweḍ ɣer uneggaru n tedwilt n Merḥba n wass-ayi. Zdat ma ad kemmleɣ berk ad smektiɣ s ubrid n email, tamerḥba@ontv.dz, uɣer-neɣ tawriqt n Facebook, netta Facebook.